ti Apo tayo, taisot salakan tayo. Opo na tayo nga, nintay nga di kanta, panang sarabuken Jesus, nga ariti kapya. Ider itay nga di kanta, ti kinatanok na. Hosana, Hosana. Iti daytoy na santuan a misa, inday pairaman ti karkararag tayo. Ti pagyaman ni Dr. Amila Burgos, ni Eleanor Medina, dasani kan Conchita Archenda, ken di Kim's family. Ti Paway Central Elementary School, staff and personnel. Di Gordon ken Luis Bros, kasama ti panagkasangay ni Marcela de la Cruz Rabara. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kakabsat misyon tayo akas Kristiyano ti mangiwaragawag ti Ebanghelyo. Ti panangiwaragawag ti Ebanghelyo ket isu ti wagas ti panagbiag tayo iti inaldaw-aldaw. Iwaragawag tayo nga rod ni Kristo iti amin na puso na ken panunot tayo. Pagbabawyan tayo nga rod dagiti basbasol tayo, tapno addapan nakaikari tayo ang maghiranod kadagiti nasantuan a misteryo. Iti napakumbabaan nakem kuna tayo agkon pisarap iti Dios aman nakabalin amin ken kada kayo met kakabsat tasyak nakabasolak iti panunot sa o aramid ken liway ko basol ko unay isu ngagpagpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen kadagiti amin nga angheles ken sa santos ken kada kayo met kakabsat tay kakaasidak kuma iti Apo tayo a Dios. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Apo mga Apo mga sikat, Apo mga sikat, mga sikat. Kristo mga sikat, Kristo mga sikat, Kristo mga sikat, mga sikat. Apo mga sikat, Apo mga sikat, Apo mga sikat, mga sikat. When Apo mga sikat, Gloria iti Dios, iti kangatuan, kaya dito'y nakakapya, kadagiti tatawan na imbag ipanan, nagnakenda, ibunan at daka, itanong daka
pagrugbaban na kadaydayawen na agyaman kamgen ka gapu iti na indaklan na dayag mo. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Apo Diyos, na ilangitan ngai. Diyos Ama, aman nakabali namin, kesika Apo niya Jesu Kristo. Buong bukto nga anak ti Diyos nga Apo, Cordero ti Diyos, kenanak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Sika amangika, kadagiti basbas ti lubong, kasiyan na kami. Sika amangika, kadagiti basbas ti lubong, awaten kadaygoy arawin. Sika situtugaw, iti makatanawan ti Ama, kasiyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Yan takay siksika o Apo, Jesu Cristo tinasantuan. Siksika ti Apo, siksika iti kangatuan. Iti timpuyok ti Espiritu Santo, iti gloria ti Dios Ama. Amen. Kumararag tayo. Apo da kami a pamilyam, daytala ang grasyam ti Panginamaan mi. Anansata dawaten mi, taiwanan na kamkadi. Ket salakniban na kami, adi agsarday taayat mo. Gapuken Apo Meso Kristo, nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag, ken makipagarikan ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon, nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw iti libro ni Job. Rinugyan ni Job tinagsao ket kinunana. May yarig ti biag ti tao ti kapilitan, a panagserbi ti soldado. Kas labiyag tagtatrabaho iti nadagsen, kas tagabo a kalikaguman na, ti paglinungan na, kas mangmangged nga gururay iti tangdan na, binulan nga ubaw ti panagdibiyag ko, rinabii aladingit ti malakam ko. Numaturogak, alimbasagan nak iti idak, sa anak a makaturog, kayat kun nga aglawag. Agibo siyan dagiti aldaw ko nga awan namnamak. Naparpardas ti panaglabas da, ngem iti panaglabas ti barkilya. Lagipem mo Diyos, akas laangin la ti biyag ko. Naggibo sen dagiti ragragsak ko. Ti sao ti Apo.
Madaydayaw ti Apo dagiti naupay, paragsaken na. Madaydayaw ti Apo, nasayaat akantaen ti panagdayaw iti Diyos tayo. Nasayaat ken rumbeng ti mangidaydayaw ken kuana. Ti Jerusalem, bangunen manen ti Apo. Umungen na dagiti nawarawara nga Israelita. Dagiti naupay, paragsaken na. Ket bedbedan na dagiti sugat da. Dagiti bitwen, intuding na ti bilang da, ket itunggal maysa adanagan na nga inted na. Naindaklan ti Apo, dakkel ti panakabalin na. Saan ang matukot ti kinasirib na. Itanok na ti napakumbaba, ngem ti managdakdakes ipababa na. Ti maibasa na adaw ti muna surat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Uray no ikaskasabak ti Banghilyo, awan ti kalintigak nga agpamarang. Tama ibaklay kanyak dagiti daytoy nga aramid. Ket asyak paino jak ikasaba iti Banghelyo. Lubok-bukod ko anakem atong palen ti trabaho namnamaek amatong matangdananak ngem aramidek akas pagribingak agsipud na ipakumit kanyak daytoy a trabaho. Anya nga rod ti tangdan ko isulaeng ti gundaway amang hikasaba iti naimbag adamag adyak pagtangdanan. Iti sabali a panao jak kalkaguman ti kalintigak akas agserserbi iti Banghelyo. Si wayawayaak sa anak at agabo ti uray siya sinuman ngem patagabuak iti amin a tao tapno adupay ti maawis ko. Iti sidong dagiti nakapoy iti pamati na agbalinak akas kadakwada tapno maawis ko ida. Iti kasta iti anyaman a pamuspusan agbalinak akas kadagiti amin at tao iti amin a kasasaad da. Tapno adda maisalakan ko kadakwada. Aramidik amin daytoy gapu iti Banghelyo tapno mairaman nak iti parabor na. Ti sao ti Apo. Sa pulempay ti pagharian ti Apo, kas maibagay. Ket amin to maitetuken ka, Alleluia, Alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti pannakaiwaragawag tinasantuan nga Ebanghelyo kasinsurat ni San Marcos. Iti nakapanaw dan iti sinagoga, nagturong adagos ni Jesus ken dagiti kadwana da Santiago ken Juan iti balay ni Simon ken Andres. Aggurigor idi ti babae a katugangan ni Simon ket agid-idda. Apaman asimmang pet ni Jesus, imbagana ken kuana ti kasasaad ti masakit. Iti kasta napan ni Jesus iti ayan ti masakit. Iniggaman na ti ima na ket tinulungan na abumangon. Iti daytamet la kanito, awanen ti gurigor na ket sinerbian na ida. Idi nakalnirkan ti init iti daytangal daw, nagdudupudop dagiti tattao iti dayta lugar, iti sango ti balay ayan ni Jesus. Impanda ken kuana dagiti masakit ken dagiti linuganan ti demonyo. Pinaimbag ni Jesus dagiti ado a panagsagaba, ado nga agsagsagaba iti naduma-duma akita ti sakit. Pinaksyat na pay ti ado a demonyo.
Ngem di na pinalubusan ida nga agsao ta ammuda ti kinasi asino na. Nasipngat pay laeng iti sumuno abigat, iti bumangon ni Jesus ket pimanaw iti balay. Nagturong iti disso nga awan matagtagitao iti ruar ti ili, ket nagkarkararag sadyay. Ngem napanbinirok ni Simon ken dagiti kakadwana, idi masarakan da kinunada ken kuana. Sapsapulen da ka dagiti amin at tao. Intayo ka dagiti kabangibang nga ili insong bat ni Jesus. Masapol ang mga sabaak met kadagita a lugar. Taday ito'y tigapuna apim manawag ijay Kapernaum. Ngarod sinursor da amin apaset ti Galilea. Nangas kasabada kadagiti sinagoga da ken namakpaksyat da kadagiti demonyo. Ti Ebanghelyo ti Apo. Good evening, Apo. Adda may nga gayem ko, impod no na kanya, kidi ay agap apostolate at pa nga seminarista, dahil ti ka maestra na ikamang ti interior. Ke idi na nabit pa na ikamang hay agisuro pa ila jay hampay laeng na ikamang. Adda kano nang ibaga kanya na nga naamay mesan ay bakbakes kunana. Kasla ko nasayaat met daytoy abaket kunada ko Kinangag na di sao nga bakes kinagura na han na kinasasao ti man mano nga tawon nga han na kinasarsarita tayo ibagbaga na imbaga na nga bakes han na mga inapahan nga nagsasaungam kasla han nalatan nga kala nalamiis di jay pan nakilangan na tati ammo na imbaga na nga bakes iso na. Hindi ko na ikamangan na adal na di jay pagsasaudan naawatan na di kayat nga sa unan nga na may masan ay bakbakis kuna mayat magayam daytoy nga nasaya at magayam daytoy abaket kuna gayam haan gayam nga bakes kuna inya kamo igingana nga napansa pag kinasarsarita na mula gasla nagpakawanta natamnay di pan nakilanglangan na taday jay mistake di pan nagawat na ta siyempre sa bali nga rod ti saudat ay Ilocano nga timmangken ke na ikamang nga rod met di jay Kasla jay ko iso nga ti balikas no dadduma ti panangiwaragawag no dadduma depende kala ko agsao ka kuna ni San Pablo ikas kasabak ti ebanghelyo kunana asi akpay no jak ikasaba ti ebanghelyo umuna aniya ti ebanghelyo kotkoten tayo ang asi akpay no jak ikasaba ti ebanghelyo kunana anya ti ebanghelyo it's all about Jesus haan. Hello? Naiawan. Oh! Ti Ebanghelyo, maipapankin ni Apo Jesus. Nga anya day dadtuyan tinaimbag adamag, mapaimbag dagiti nasakit, mawaya-wayaan tayo iti basol, ni Kristo nga imay, tapno itanok na tayo nga tattao, mapakawan ti basol, itanok ti tao, day ti Ebanghelyo. Ni Kristo garod nga imay. Kakunana, kuna ni San Pablo, kaasi akpay kunana, no jak ikasaba ti Ebanghelyo. Sino umuna, sino ti Ebanghelyo? It's all about Jesus ni Apo Jesus. Amin. Haan tayo nga Ebanghelyo niya. Oh. At daraga ti daduma kakasla isuda ti Kristo. Nagsasauda kakasla pilig da kay isudan ti nasansanto pa ingam ni Apo Diyos. Ayos ko pakawanam. Haangahan tayo a Kristo. Ikas kasabatay laeng. Sino ti mangi kasaba ko na ni Pedro? Siyak. Uray da kayo. Da tayo nga naawagan, da tayo nga nabunyagan, ebanghelista tayo mat aminan. Uray hantay maikabisa da ti Biblia, akam tayo ti agsao. Mangiwaragawag nang runa jiwagas ti panagbiag tayo. Sino nga ro ti audience tayo nagikasabatay ti ebanghelyo? Dahito ti dakkel akamalino dadduma. Ti ammo tayo nga audience ka sa bali a tao, kalasyak ko man, ti audience ko ka, ti pampanunutek ka da kayo, mistake. Ti mo insuro da kanya may seminaryo, no agsermon ka, ti umuna nga bagbagaam dayjay. Oh, di bagim. No haang ka nga natamaan ijay sermon mo, awan epekto na dayjay.
Masapol nga sikat ti umuna, nga agrekoleksyon na, mga rekoleksyon ka, sikat ti umuna, nga mga miris, no ustuon, no saan. Tano ti pampanunutom ka sa bali, ay, kasla mo lakan niya Nya, naday bagak ka, ay apo, dagiti ka aruba yo, dagiti ko, da kayo nga ka aruba, di kailan mabain ka, dagiti ka aruba yo, no, kunak ka, adda pinanunot yung nga tao nga daw, iso na dayjay, kunak yung nga Tapi panunutom tabagin pa ati umuna. Rin na umpay sinno ka. Sinno ti audience tayo, ti umuna nga audience tayo, no, agsao tayo, datayo, sakbay nga mapan iti, sa bali. Taapa ya, no mistake ginagyan ito'y unag, mistake mo iti rumwar. No anya nagyan na to'y, iso automatic na rumwar. Dapat agkom-comment ada, DJ may sanga, may sanga humili nga nakapost, diya mo no, basta jay page sa kin, DJ kwa. DJ YouTube haan, page sa DJ. Kada nagsaong amin DJ mat, nga kunana, demonyon sa mo datoy nga padi, kunana, kasla salsalawasaw, kunana, at damot nag-PM, no ham mo kayat, sir, hanggang kumkumin iti private message mo, hindi ko apaundan ko kunak, bayan nyo, apaya, nalakagamin ti agipapan, no ti pagibasaran ka DJ kaunggan. Maalay yung puntos na? Wow! Nalaka ti agipapan, no ti pagibasaran ka DJ kaunggam. Kitaan nyo, Lunes pa ilaeng, mapangka agtrabaho. Ada di kita'y mapanagtrabaho, imbes ko mga fresh kata Lunes, haan? Agflag ceremony kayo, bayang magiliw. Lunes pa ilaeng nakarupangutan. Sumsumrag pa ilaeng ka, well, apa yan, adya kaming kaong ganda, adya kam nagapadakin lakay na. Di makasyay? Iso nga di epekto na iya trabahon, automatic namin di kaunggan na ngardi, at dala nang gagnabasit, agburburong ko di panunot nan, ngam no pres ko di kaunggan na, no na-relax di kaunggan na, uri at damang nagbahali awan laday jay. Ngam no di pagibasaram ka di kaunggan, ay agburong ko adago sa. Iso nga naglakat imangus ka ti tao, ado pinang may baga ko, demonyon sa mo datoy. Anya nga tanag yan di unog na datoy. Apinod na nangag mo nga maawatan ng demonyon. Siguro iso nagyan di unag. Hantay mo mapabasol dati ko nakabaybayan niyo kararagan niyo di ta apaya no daduma. Iso nga rod nagyan iyo unag. Anya ko makapaka-apektara kag sa sauak mo latoy. Ha mga Biblia dati ibagbagana. Binasa tay nga rodin ilawlawag tay laeng haan. Naglakak nga laag aming bersikulon pinagtitipon di tay palabasaan amin ta Biblia tayon tanal. Iso mo lang nga iso apay pa lang i-explain ko nga rod no kayat yo ka Biblia amin andi sa gagay ngwarasang kayo makaammo kay biyag yung kunakon Ngam no daduma ngamin, dayjay nga roti kunana, dayjay pa nagsaon no daduma no dayjay wagas tayo, no kuna tayo iwaragawag ti ebanghelyo, umuna sinno ni Kristo. Haan ada tayo ti ebanghelyo. Laglagi pen tayo dayta instrumento na tay laeng. Awang karbangan tayo nga mangako nga datayo ti ebanghelyo dakkel akamali dayta. Haan, agi warwaragawag tay laeng nga datayo ni San Juan malagip ni San Juan Bautista. Never nga impangato na nga isuna, si kakaditi Kristo kuna naghaan. Adda sumarsaro no kanya ka nalalaing, natantanok ngam siyak kuna na never nga imbagana. Kas di magkanya tayo. Haantay nga akwan, instrumento na tay laeng. May kadwa, sino mangiwaragawag? Haan laeng nga ni San Pablo, haan laeng nga ni Apo Padi Uresika. Anya ti kapintasan nga panangiwaragawag, tingamin pamati kakabsat. Haan nga daytay gapota si mana, paunagaman di pamatimon. Agkonpisar ka manan. Agbabawi ka man basbasol mo. Dahil ti pamatik. Inton nalpas si mana, nagungarak mo la di ba? Haan nga kasya ti pamati. Ti pamati, dahil inaldaw-aldaw, panagbiag tayo. Di agmalmalem, agpapanag, 24/7, abiyag tayo. Haan nga day gapota si manan ki imay ka mo nakilibutan, wano korkoros, imay ka mo nagpakurosan, adda pamatikon. Haan nga day ti pamati. Pamati, di warwaragawag tayo, di inaldaw, nagbiag tayo. Kayso kuna tayo, no sino mangiwaragawag ti ebanghelyo, da tayo kinsiyak, awan ti excuse. Kasano ti kapintasan na pangangiwaragawag, daytay ingkabesamon, nalaing ka ti bersikulon, kaya na nga saun mas lamang kan, haan dita wagas ti panagbiag mo
Dito nga, gaputa, kinalintag mo, kinapakumbabam, di kinasayaat mo, uri lang agbalbaliw dagiti kaarubam, uri lang agbalbaliw dagiti katrabahuam gaputi sinpo mo. Kasi kan ati perfect nga ebanghelyo, ha? Ngam no, damdam mo yung agkatrabahuan ka mayat pailaeng into no nagbayagan ka, data impluensyam ka, nagsaran sa baling ebanghelyo, waragawag mo matan. Nakasingsing po di dami, di ko ang nagtangsitan na pa yan na impluensya. Hanang ebanghelyo da ita. Dayjay ti panangi waragawag ti ebanghelyo, dayjay inaldaw-aldaw apa nang ibibiyag ti pamati ken Kristo, dayta ti perfect nga ebanghelyo. Dayjay ti ibagbagana kada tayo. Tata, sino ti audience tayo kung natayo? Haan lang, ti audience tayo, datayo ti mangi surot ebanghelyo, ti umuna nga epekto na iso dayjay datayo. Nga da imbagada ko magbalbaliw kayo, da kayo nga da sweet-sweetik na, si kamo no da dumaga, da mo pinanunot mo nga dagos iso na. Si kaa. Siguro nga imay kadimungaghaan. Apa indeng nga gamje ka arubam nga apay ngano daytay, ada imbagada nga, da kita tatakaw ti manok iso na. Baka si kamot. Isi ka ati umuna nga mga miris saan nga no da dumagaming kanya tayo ka, ti umuna birukad tayo ka, dayjay agpabasol. Dayjay sabali a tao. Dayjay tumati pampanunutan tayo haan, da tayo pa ilaeng ay so ako nana no nagsao ka, wano nagi-preach ka, nagiwaragawag ka, kasi katim mo na nga tinamaan na effective dayta. Ngam no si kadim pay naawatan ka sanong oras maawatan da kita ibagbagam. Dayjay may sa dayjay. Audience mo as umuna tabagim no nasaya at di pa nang iwaragawag mo automatic sumurot ti karubam. Kitaan nyo, dadagi tay amma. No nalintag di ama, no haan ano mari na di pamilya nga nalintag di ama nga very responsible di ama ka automatic na dagi di anak ka urihan nga agsasao ka sumursurot da. Ngam nadabas bastos di ama automatic met adda mo bastos dayjay. Anak, nga adda man tinalyawon ni kwa dayjay ko na yo man. Automatic dayjay. Isungar ti insurom, haan? So kita nyo, dayjay ina. No na simple di ina, no amuna ti magdisiplina di ina nga daytay kas di nasaya at ti panangayat na dayjay pamilya na automatic di anak rumwar kas di da, dayjay nga ron ti panangisuro da. Ngam na dayjay pala ina kahan na madisiplinaan, mawanan automatic sumuro mo dayjayon. O dayjay. Kamaudyanan na ni Apo Jesus, ito ebanghelyo tayo, pinaimbag na di katugangan ni Pedro, pinaimbag na dagiti masakit. Anya ti ibagbaga na ditoy, haan laeng datayo, haan laeng nga di panangiwaragawag ti pamati, ti ebanghelyo kadagiti kakabsat tayo babaen ti wagas ti panagbiag tayo. Ngamin, no aramidan tayo, sursurutan tayo ti ebanghelyo ni Kristo, makaag-agas tayo. Makaag-agas tayo. Di kinasayaat mo, daday ti mari na daking ka, no mari na da nga sanggir da ka, at daday ti maup-upay, maup-up di upay na gapuking ka, makaag-agas ka. Haan lang nga daday gaputa, anya na ganan, agguri-gurang kinagasa mo, no daday agkis-kisiwag, haan lang nga daday. Ti emotion ti tao, ti na-espirituan nga panagbiag ti tao, no ma-inspiraram, maag-agasan, babaen king ka. No maup-upay dito nga biyagan ka, nakita na ka, nagtalik king ka, in-share na di problema na, naadaan tinamnama, nangagas ka. Hindi karo na ki-in-share na king ka, nag-open king ka, imbes nga tulungam, inwaragawag mo ma, awanan adada ka nga winaram tabiyag na. Haan nga dayjay. No daytay itilubong na kumadayjay kabsat mo. Mailaw-anan nga agbasolan na ilaw-anan. No maisublim laing ka agbabawi ka, agsubli ka ta pamilyam ayaton dayjay. No naaramid na dayjay mga agas ka. Dayjay ngam hamo nga maaramid dayjay no tiwagas ti panagbiag mo ak madimot. No hang ka mga hano hamo may karkarigatan ti agbiag nga nalintag aga kas ano nga umayking ka ken kas ano nga mamatiking ka nga rod. Dayjay mati bunga na no adda ti ebanghelyo kanya tayo ni oragawag tayo ni Kristo baka hantay madmadlaw adda maag-agasan tayo. Adda ma-inspiraran tayo.
Adda mapagsubsubli tayo. Ngamno gapo kada tayo kapimanaw da. Ay ka inya nga rudan. Sa bagay aga adu magkatipim manaw gapo kanyak itoy ibagak tipod no handa magkayat. Di pumanaw da. Sublidan to ano kilo. Mo pa yan no kasano day jayan. Day kakabsat ni Apo Jesus. Adu tinapan kanya na apaya marinada di pan nakaup-up umuna sakit maikadwa dagijay na luganan ti demonyo. Apay gamin nga dagito tinapnapan. Sino ngamin dagi inagasan na dagitay haan na akapamatyan. Dagitay haan nga kay kayat tilubong. Adamag ka nga dagiti prostitute. Dagitay agkukutel nga kaariyak ti tao. Adamag ka nga dagiti masidagking kwa na tapaya dakdakkel ginari nada nga dunguna. Di pa nangawat nakadakwada kaysa di pan nakaagas sakit. Baka dakdakkel ti agas na magkanya tayo, na ipakita yun tayo, di care tayo, di pa nangisakit tayo, kadagiti kakabsat tayo, kaysa di pa nakaagas na. Numari nada nga tao ka, mapagsanggiran da ka, dakdakkel day jay, ngam di pa nakaagas ti, sakit na, tauray mo upupay, no amuda nga da ka, day di pa nakaagas na. Ngam day ti kakabsat, ulitin tayo, ano isa maritay amin, day ti ni Kristo lat ti pagturungan na, isuna, he is the message, iso ti mensahe, iso ti gospel, iso ti ebanghelyo. Tumulong tayo lang nga instrumento. Diwagas ti panagbiag tayo. No adda may inspiraran tayo, mga agas tayo. No adda agtaltalit kada tayo, congratulations. No adda pala agupen kanyam. Adda pala dete umay nga agsanggir kanyam. Adda matultulungan. Dahil ti number 1 nga mission tayo, hanlang nga di pan nakaagas, adda no maup-up tayo, dagiti anak akenda, dagiti buteng dati biyag, dagiti problema dati biyag, adda di pan nangawat tayo. Hala kakabsat, awis na amin kada tayo daytoy, mensahero tayo amin, instrumento na tayo amin, haan nga da tayo ti message. Nung laglagi pun tayo, no adda pa'y lagtalaking ka, ituloy mo, adda matulungam. Paduyak-yak tayo ti pamati. Mamatiak iti may sa Diyos. Ama aman nakabalin amin. Ken kadagiti amin a makita, ken di makita. Ken iti may sa nga apo ni Jesu Kristo. Bugbog tong anak ti Diyos. Nagtao di ti ama ti sakbay ti amin a tiyempo. Diyos sa nagtao di ti Diyos. Silaw a nagtao di ti silaw. Napaypay so a Diyos sa nagtao di napaypay so a Diyos. Naiyanak saan anaparswa. Diyos akas metlaeng ti ama, ket gapo ken kuana na aramid dagiti amin ngadda. Gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Immulog ang naggapo sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet na nailansa iti krus, gapo kada tayo. Idi pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem, nagungar iti may katlo nga aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan asurat, imulit sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti ama, umayto manen asidadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarayan na dinto agpatingga, mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag, iso agtao diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen ama itimpuyog iti ama ken iti anak ket nagsao babaen dagiti propetas mamati akmet ti iglesia may maysa santa katolika ken apostolika ipaduyak-yak ko ti may maysa a bunyag apakapakawanan dagiti basbasol namnamaek ti panagungar dagiti natay ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Baro abiyag ti intoyang iti ama kada tayo babaen ken ni Apo tayo Hesus Kristo nga imay nagserbi. Awagan na tayo iti ama a sumurot ken Apo Hesus babaen ti panagayat tayo iti pada tayo a tao. Tapno makapudno tayo a sumungbat iti daytoy nga awag intay nga rod agkamang iti ama ket kuna tayo iti tunggal panggep. Apo pagbalinan na kami nga instrumento ti ayat mo. Apo, pagbalingin na kami ng instrumento, ti ayat mo. Impakita ni Apo Isus ti ayat ti ama babaen ti panangpaimbag na iti adu a masakit. Agtalinaed kumay ti simbaan a sakramento ni Apo Isus babaen ti panagiinayat tayo a kaming na.
kumararag tayo iti Apo. Apo, pagbalinan na kami nga instrumento kaya. Nagkararag ni Apo Jesus, lakbay anapan iti sabali nga ili, tapno mangagas ken mga saba. Mataginayon kuma ti gagar ken kired ni Santo Papa, dagiti obispo, papadi ken relihiyoso nga agserbi kadagiti tao, ken makikanunong iti biagda ken Apo Jesus, babaen ti kanayon na panagkararagda, kumararag tayo iti Apo. Apo, pagbalinan na kami nga instrumento kaya. Naragsakan ni San Pedro, ti kaado ti tao, ket binerok na ni Jesus, tapno tamingen na ida. Agserbi kuma asi aayat, ken si pupudno dagiti mangidadaulo iti pagilyan tayo. Kumararag tayo iti Apo. Apo, pagbalinan na kami nga instrumento kaya. Intuloy ni Apo Jesus, pinaimbag dagiti masakit, uray idi rumabiin, mataginayon kuma ti anos ken gaget dagiti doktor, nurse ken dagiti mangsal sa laknib iti salon at tayo. Iti panangitong palda iti panangipatong palda iti sinapataanda at trabaho. Kumararag tayo iti Apo. Apo, pagbalinan na kami nga instrumento kaya. Naindaklan ang mangagas ni Apo Jesus. Ekan kuma ti Apo Jesus tinamnama dagiti masakit ket maikkan iti kaipapanan ti panagsagsagabada. Kumararag tayo iti Apo. Apo, pagbalinan na kami nga instrumento kaya. Agulimek tayo tayo matdawatin dagiti bukod tayo apanggap. Dagiti panggap ti pamilya tayo. Hintay mati karkararagan dagiti kakabsat tayo di mawat ti tulong tayo may karkararag kadakwada. Ti pagyaman ni Eleanor Rialubin, ni Nelson de la Cruz, JB de la Cruz, J. Nelson de la Cruz, kastamet ti pagyaman ni Norma Rialubin, Kiana Pagaduan, ken Charito Madarang. Diyos nga amami, sagot mo kada kami at titarigagayan mi nga agserbi. Dawatin mi titulong mo, taibiyag mi da iti atarigagay, tapno maikarikam to met iti nga agbiag iti pagariam. Dawatin mi da ito'y gapo ken Kristo nga apo mi. Bendisyonam o Apo, daytoy daton mi. Itinagan ni Jesus, isagot mi kenka. Di Santa Misa, idaton mi kenka, denggem kadapu, araraw mi kenka. Di Santa Misa, idaton mi kenka, denggem kadapu, araraw mi kenka. Kumararag tayo kakabsatap na datayo, ken dagiti adaton tayo, makaayayo kuma iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Ti
Iya po atin na kumadagiti daton kadagita imam. Ket may paaya pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na. Ken kastamet apagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. O Diyos nga apo mi pinarsuam daytoy tinapay ken arak tapno saranayen da tinarasi abiyag mi ditoy daga. Ipaay mo ka dita pagbalinem pay ida asaranay ti pannakaisalakan mi gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yon. Agyaman tayo iti apo a Diyos tayo. Pudno unay may kari kat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin kadagnanayon a Diyos gapo ken Kristo nga apo mi. Tani Kristo pinabaruna ti kinatao mi babaen ti pannakayanak na. Pinukaw na ti basol mi, babaen ti panagtutuok na, impaay na ti dalan ti agnanayon apan nakaisalakan, babaen ti panagungar na, ket enlukat na dagiti ruangan ti langit, idi immuli kan ka nga amana. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken sa santos, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, ket kunami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Dios, dagiti amin napagsuam. Di langit ken daga, napnuday ti pakaidaydayawam. Husana iti kangatuan, madaydayaw, ti umay tinagan ti Apo, Husana iti kangatuan. Pudno ay apo, habiig ka kinasanto, kat sika ti gubwayan ti amin a kinasanto. Dawatin mi nga rod ti paay mo ta espiritom amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam kat ti paay mo ida kada kami abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka. Pinispi sinasa na inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo gat mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik iso mayyawat to amay paay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman maninken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken agnanayon atulag iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo kenin ka panagungar, inakam insalakan sika ananubot ti sangalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka impaay mo amay kari kami, ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo. Pagkaykaysaan na kamkuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmusa yan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim.
Awatem kad iday ti sidong taranyag mo, apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo, tay paay mo met akaasim kada kami. Aramidam kuma ama ikarikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kam to, kaya inggasata na Birhen Maria nga ina ti Diyos, ninagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, kan dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga, makikadwa kam to kadmet kadakwada, nga mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Hesus Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti ama, kadwalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Esos kada tayo. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariyam, matungpal kumatinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam tel dawitoy, ti kanen mi, ti patinayon ngal daw, pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, ti basol dagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan, nga umanugog ti sulisog, Isa lang ka na kamkit kidakis. dawatin mi kan kaapot ay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng ti basol mailisi kami. Ti amin ariribok may kanawa kami. Kabayatan di panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi. Kan iti yaay ni Hesus Kristo anang isalakan kada kami. Takukwam tituray. Di ba nakabalin kindayaw, taganayon ni Dintog sa O apo mi a Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga gapukanyak ti ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam. No di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kas mayan nurot iti pagayatam. Ipaay mo kada si aasi kan kuana. Ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari. Iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. gusto ko, ma'am. Iti napakumbaba kinapnan ayat apuso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo kapya, kada kayo amin kapya. Kordero ti Diyos, sa mga ikat kadagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Diyos, sa mga ikat kadagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Diyos, sa mga ikat kadagiti basbasol ti lubong, itdem kadakam ti kapya. Hadtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mga ikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban, iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw, may kakaniat, ngam ti may salay nga sa uma, paimbag tontoy kararo. May kumani ka mang, O Diyos ko, amin amin na parikot ko, ta sikalaeng, O Apo, tiyam mo ka makatulong, tinumong. Umay kumani ka mang, O Diyos ko, narasi unay abiyag ko, ta sikalaeng, O Apo, tiyam mo
makatulong tuinumo. Agpasagak ngarut ken ka, tawan sa bali pimananang nama. Harakupen na ngarut dala, sakbay nga inak maiwawa. Agpasagak ngarut ken ka, tawan sa bali pimananang nama. Arakupen na ngarut dala, sakbay nga inak maiwawa. Umay kumani kamang o Diyos ko, nalupoy unay abiyag ko. Ta sikalaeng o Apo, ti ammo ka makatulong tuinumo. Humay kumani kamang o Diyos ko, napulkok kunay abiyag ko. Ta sikalaeng o Apo, ti ammo makatulong tuinumo. Agpasagak ngarut ken ka, tawan sa bali pimananang nama. Arakupen na ngarut dala, sakbay nga inak maiwawa. Agpasagak ngarut ken ka, tawan sa bali pimananang nama. Arakupen na ngarut dala, sakbay nga inak maiwawa. Kumararag tayo. O Diyos, kinayat mo ang makiranod kami iti maymay sa padaya, tapno madigdigan di pan nakikaysami ken Kristo. Ipaay mo ka di ta mamataod kami kadagiti bunga ti pan nakaisalakan ti lubong. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos. Bisa makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta ko, ma'am. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin na Diyos ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpason ti nasantuan a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Aldaw panagyaman tayo kakamsa, yaay ni Jesus Dios tayo kinayat. Adungal daw ti naglabas kanya, ngimday tuyen ti mangted pudno aragsa.